Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, Eprilor 20 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Mongdur uttore Boli Bazar hoóde zaga híyanor mazé Rohingya musolman ókkolóre Mog ókkole dóri dóriyoré honó ekkán hosúri sára mari mariyoré félai raikíle óddo Bormar hókumote kessú nohoódde bóli hoiyóre farile zahir gorír. Hás gorí 18 taríkot mazé 15 zon foijjonto Rohingya musolman ókkolóre maijjé bóli hoiyóre zahir gorír. Aró Rohingya ókkolór saikel ókkol zeddúrot faiyé héddúrot báñgi súri félaiyé bóli hoiyóre hoór. Yárbaade zuúror baade lóti Rohingya musolman ókkolór átot mazé zedún jinís ókkol faiyé, iínoré Mog ókkole súlai súlai hári lofélaiyóre baade yó Rohingya ókkole bisar dile yó honó ekkán bisar Bormar hókumote nogorér bóli hoiyóre hoór. Bangladecót mazé Rohingyar gura fuain ókkol áñzi zargói bóli hoiyóre Action Against Hunger bóli hoiyóre NGO ye niyalai diyé report. Hás gorí yar 7 mac agottú lóti Rohingya ókkolór uore zulúm soledde híyanolla bóli becá-becí manúic ókkol Bangladecót mazé aigiyói, aigiyói de híinor bútore becá-becí hána fina loi ókkol duk fadde bóli hoiyóre yó report diyé. Yárbaade gura gura fuain ókkol dine raite áñzi zargói bóli hoiyóre yó hoór. Januarir mazé 16 zon foijjonto gura fuain áñzi giyé goi de héndilla list asé bóli hoiyóre yó hoór. 2014 mazé yó Rohingya ókkol áñzi giyé goi de híinottún 49 zon foijjonto Rohingya ókkol, Rohingyar gura fuain ókkolóre basaiyé bóli hoiyóre yó hoór. Ehónor hálotot mazé yó Rohingya ókkol 2014 mazé mamala zendilla óil, hé toziyat mazé aij foijjonto asé bóli hoiyóre yó VOA Newsot mazé lekér. Bormat mazé Ma Ba Thar thuor ókkole dhahañtor dhái goillé fán gorí musolman ókkol loiyóre talukat gorér bóli hoiyóre Myanmar Muslim midiyat mazé lekér. Hás gorí Bormar noya bosór goillé de híyanolla bóli kessú musolman ókkole Cedegong zedir muúntu zaiyóre waniyan besedde hétunor mazé Ma Ba Thar thuor ókkol zaiyóre mal ókkol hári loiyé aró kiyañot gólaiyóre suar maijjé bóli hoiyóre MM midiyat mazé lekér. Busidongor websaite Tami hoóde zaga híyanor mazé bout din age lóti hókumotor adikar edde farar zimmadare ocímana zulúm gorér, ziínoré hoibálla honó rasta fa nozar. Lunting Onai hoóde íte loiyóre farar zimmadar ucota kuñir fua tará dunizone Rohingyare keéngorí zulúm gorér hoilé hoibár zaga nái. Farar zimmadar cotaye hoódde kessú din age militerir dhoore ara fara zaiyóre luwai táikke dé, oinno oinno farar mazé córiya sillé manúic ín ehón farar mazé aái faribóu hoi eddáhattún ezazot di ailé manúic ókkol farat ailé farattún nizor zati bái ziíne néki koumor kún har én hoówa forer tabbe ókkol. Endilla tabbe iíne ar eddáhattún cotaóre lagai dergói, cota loiyóre Lunting Onai hoóde íte loi aiyóre manúic ókkolóre dóri 10 lak, 8 lak, nofailé 5 lak, zattú zeén fa eén lodde híyanoré farar maincé bordac gorí nofariyóre koumor midiyaré hóbor zanar. Yar age 17 zon manúic dóijje dé híinoré oinno oinno parthi ókkol loi totaluk asé bóli hoiyóre duwá mochúr tabbe 17 zon híin totaluk asé hoi zane bóli hoiyóre gobá dibálla bóli giyé dé Humayun Kobir bafor nam Abu Soiyod, Ahmod Kobir bafor nam Basa Miya. E duizone cotar edde Luntingor zetúnor hóbor étunor mazé zanai der, óide noóide hóbor ókkol loiyóre cota loiyóre Onai loi aiyóre Rohingyare hondilla zulúm gorér hoódde hoibár zaga. Butidongor Mingizi Guangor 9 nombor rekuar kessú Ruháingar tabbe ókkole becá-becí Ruháinga ókkolore zulúm gorér bóli hoiyóre farelli zanai dir. Hás gorí Hamid Hussein, Muhammad Salam, Abul Hashim bóli hoiyóre tinnúa manúice Ruháinga ókkolore dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulúm gorér bóli hoiyóre zanai dir. Aró ítara Ruháinga ókkolore zodi endilla zodi zulúm gorát táke dé óito gile Ruháinga ókkolottún zaga iínot mazé táka noforibó bóli hoiyóre farelli zahir gorér. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like gorí di Arkan Times or daily news ore faiba.